Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи хуҫалӑх ҫӗрулми куравне мӗнле хатӗрленине тӗплӗнрех эрне кӑларӑмра 19 сехетре курма пултаратӑр. Нумай хутлӑ ҫуртри хваттерсене ӑшӑпа тивӗҫтернӗшӗн Шупашкарта Т-плюс пӗрлешӳ нумай пулмасть хӑй ҫине яваплӑх илнӗ. Юлашки вӑхӑтра ӑшӑ тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ыйту хулара пурӑнакансенчен кӑмӑлсӑрланнине палӑртнӑ чылай ҫыру ҫитнине ҫурт-йӗр патшалӑх инспекцийӗнче палӑртаҫҫӗ. Канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене уҫӑмлатма асӑннӑ тытӑмсем тӳрӗ лини ирттерчӗҫ. Чылай чухне хулара пурӑнакансем раштав уйӑхӗнче квитанци ҫинчи тӑкак пӗчӗкрех, кӑрлач уйӑхӗнче вара пысӑкрах пулнине палӑртаҫҫӗ. Халӑх ҫакна тарифа ӳстернипе ҫыхӑнтарать. Анчах та ку ун пек мар, палӑртрӗҫ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче. Чӑн малтанах ӑшӑпа усӑ курнӑшӑн квитанцие ҫирӗплетиччен коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхпа мӗнле тапхӑрта, мӗн вӑхӑт усӑ курнине шута илеҫҫӗ. Хӑш чухне ҫак тапхӑр 30 кунран сахалрах, хӑш чухне вара 33 кун таран пулма пултарать. Ҫавна май квитанцире те тӳлемелли укҫа-тенкӗ те ытларах пулӗ, палӑртрӗҫ ҫурт-йӗр патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем. Ҫавӑн пекех урамра еплерех ҫанталӑк хуҫаланнине те шута илмелле. Сивӗрех чухне, паллах, ӑшӑрах хутнине палӑртмалла. Ҫакӑ та квитанци ҫине витӗм кӳрет. Шӑпах та кӑрлач уйӑхӗ сивӗсемпе савӑнтарчӗ. Ҫавӑн пекех тӳлемелли тапхӑр та кунсемпе ытларах пулнӑ. Ҫакӑ витӗм кӳнӗ те хак пысӑкраххи ҫине. Ӑшӑпа тивӗҫтернӗшӗн тӳлемелли тариф вара ӳсмен. Ҫитес уйӑхра ӑнланманлӑхсем ҫуралмалла мар, палӑртрӗҫ ларӑва пухӑннисем.